Viðtal í síðustu viku við Hörpu Henrysdóttur og son hennar Hjört vakti töluverða athygli. Hjörtur lenti í geðrænum vanda og greip til óyndis úrræða, datt í fíkn, lenti í lífshættu, fékk þau skilaboð hjá kerfinu hér innanlands að hann kæmist ekki í virka geðmeðferð fyrr en eftir 8 mánuði. Það má kannski segja að tilviljun hafi leitt til þess að foreldrar hans fundu úrræði meðferð fyrir hann í Hollandi. Hún kostaði 11 milljónir, hús var selt, enda mátu foreldrar það þannig að hver dagur væri spurningum líf eða dauða. Nú önnur tilviljun leiddi til þess að kostnaðurinn fékkst endurgreiddur. Stóra málið í dag að Hjörtur edrú og það var mjög áhugavert og gefandi að rabba við þau mæðgin í síðustu viku. Nú við fengum Grím Atlason hjá Geðhjálp til að bregðast við þessu máli og í dag ætlar Jón K. Jakobsen sem faðir drengsins sem lést á Stuðlum að ræða týndubörnin sem kerfið virðist hunsa. Hann segist sjálfur hafa verið týnt barn og hefur starfað sem fíkniráðgjafi. Komdu sæll og blessaður og velkomin og takk fyrir að koma hérna í þáttinn til okkar, Jón. Já, takk fyrir að vera með áhuga á þessu málaflokki. Já, ég hef mjög mikið áhuga á þessu málaflokki. Okkar samskipti hófust bara fyrir nokkrum dögum. Þú hafðir séð samsagt hérna þetta viðtal og þú hafðir samband við mig. Já. Hvað kom þér á óvart í viðtalinu ef eitthvað var og hvað finnst þér dæmigert ef við byrjum þar? Sko, ég var svo sem búinn að reyna að nálgast þessa mæðgur fyrir nokkrum mánuðum, ekki ég beint en ég var hjá... Þú segir mæðgur vegna þess að hérna... það var að kynleiðrétting þarna. Já, bara foreldra. Já. Og hérna, ég heyrði sem sagt ég var hjá Viðreistina María Rödd og með svona opið eitthvað á laugardegi og ég og félagi með vorum hana og var með svona PowerPoint og var að tala þennan málaflokka þess. Já. Og í þessu svona samtali við vorum að vitna í 18. greinina, ég og félagi minn. Og þá segir hún að hún viti til þess að það er bara farið til Hollands í meðferð. Og strax bara spyr ég, veistu hvað meðferðarstöðin heitir? Og ég vissi, eða svona 99% hvað hún myndi svara og hún fyrir tölvun og segir yes we can og ég bara svona já, frábært skilji og út frá því yes we can, ég þekki þessa meðferðarstöð ég var á svona fíkniráðstefnu í London sem að fer alltaf í búin að fara nokkur ár og þetta hefur verið svona málaflokkur sem hefur verið áhugasvið mitt þú veist, komandi sjálfur bara þú veist, á hlemmi og öllu þessu skilu og verið uppkomin barn alkoholista og flest allir félagar mínir svona æsku félagar þú veist, þeir voru nú á þú veist, Kópavós, þú veist, upptökuheimilum og allt þetta skilji og ég sko, ég var svona alveg dansandi þannig að detta þangað sjálfur sem betur fyrir kannski lendi ég ekki þar þú veist, en út frá þessu þú veist, þegar maður búinn að starfa á meðferðarheimili í Krýsuvík sem svona langtíma meðferð sem var oft kölluð bara svona endastöðin og bæði sem staðarhaldari og ráðgjafi og dagskrárstjóri og allt þetta að þá sko þegar fyrir ráðgjafarskólann man ekki 2013 grunnnámið að þá var þetta áhugasviðið mitt, þú veist, akkur að vera að vinna á endastöðum að getur gripið þetta fyrr, skilju, og það hefur alltaf verið svona, já, passion hjá mér, skilju, og ég, þegar maður sjálfur eignast barn sem átti erfitt í skóla og í raun og veru var tengslaraskaður og allt það ferðalag, skilju, það sem alltaf verið að reyna að setja stimpla til að geta hjálpað eða, þú veist, skólinn, þú veist, svona krefur foreldra eða börnin að það sé einhver stimpill.
til að það sé að veita einhverja hjálp. Eftir 7 ára ferli gennum kerfi, og það svona greiningar, að þá kemur ekkert annað en bara grunntengslarof. Sem sagt, móðir hans var að berjast við fíknisjúkdóm og yfirgefur hann þegar hann eins og hálfsás. Ertu þá að vísa til sonarins sem dó á Stuðla? Já. Og ég á annan strák sem er bara 30 og flottur og allt það skilji, en þegar hann, þá ég og barsmóðin sem ég á eldri stráki með, við hættum saman þegar ég var í ruglunu og tókum saman aftur og síðan kemur þessi strákur inn í okkar líf, eða skilju, þú veist, hann, eftir að móður hans dettur í það, þá fyrir svona aðlögun og hann kemur rétt ára að vera 2 ára til okkar og á bara, þú veist, frábært líf, skilju. En gekk erfilega í skóla. Eða, þú veist, og það byrjaði bara 4 ára í leikskóla, sko. Og hann kendi mér ótrúlega mikið þú veist, bara sjálfan og lífið og bara sjálfa mig í rauninni, þú veist, á þessu ferli. En hann endar í Brúarskóla sem er frábær skóli, þú veist, sem er svona verið að hjálpa svona krökkum sem að passa kannski ekki alveg inn, en skólakerfi var ekkert að, þú veist, gera sitt skilju. Þú segir hann að strax lent í vanda á leikskólanum, var það vegna hegðunar hans eða? Já, hann átti erfitt með að vera í hóp, þú veist, og það var svona, þú veist, þetta byrjaði svolítið svona, þú veist, eins og hann væri á einhverju við hann fyrir eitthvað, þú veist, það er sálfræðingur og hann skoraði svo hátt en var síðan bara meðal og það var svona einhverju einkenni sem er náttúrulega bara krakkar sem að verða fyrir tengslarofi í grunnæskunni, þau svona alast upp í varnarkerfinu. Og spurningarna sem hann skoraði svo hátt var bara akkurat sem að maður fær þegar maður elst upp í óöryggi eða upplifir sér óöryggan. Þó að vandamáli var ekki heima. Nei. Þú veist, það var skólan, þú veist, og þetta fylgdi honum, þú veist, alltaf. Ég var eins og með honum í viku í skólanu, sko, þegar að, hvað allan hafi verið, 9-10 ára. 9 ára líklega, þú veist, þá fer ég með honum í skólan og þú veist, er bara svona, því ég var að vinna á skóla líka, krísjúks, og var svona í starfskynningu, þú veist, eins og að presta yfir hann. Og bara það að ég var með honum, ég labbaði með honum í skólan, var, þú veist, bara í frímínútum og borðaði með krökkunum og allt skilju. Og það var gert ýmislegt í skólanu þá, þú veist, bara samband við hávað og svona. Og hann var bara góður í marga mánuði. Og niðurstaðan var að hann upplifði sig öruggari. Þú veist, það var eiginlega eina, þú veist, maður búin að vera á teymisfundum, þú veist, endalaust og ég hef ekki að segja að skólinn hafi ekki gert neitt, skilu, en þú veist, krakkar þurfa bara aðra nálganir. Hvaða úrræði hefði þurft að vera fyrir hendið á þessum árum? Sko, Vilborg sem að er bara svona einna helsti tengsla sérfræðingurinn sem Ísland hefur átt, sko. Þú veist, hún var orðin gömul, en þegar hún kemur inn í máli hjá honum og þegar hann er komin í Brúarskóla, að þá fengum við hana svolítið og hún, þú veist, fór í Brúarskóla og var með svona aðeins kynningu eða námski fyrir kennarana því að það þarf bara aðra nálganir á þessa krakka. Og er samanburðurinn við önnur börnunum erfiður? Já, þetta er bara, sko, ef maður er með spennustig, þú veist, 0-10 og við eigum að vera í svona 2-3, þú veist, tengslaraskaði krakkar eru bara í 4-5 og ef maður missir, sko, stjórnan í kringum 7, þá sérðu, þú veist, bilið þar er svo lítið. Þú veist, það þarf minna til að setja þess að krakka úr jafnvægi og ef maður bara horfir á okkur sem spendýr að ef þú króa lítinn hund út í horn, hann bítur, króaði lítið barn út í horn, það slær frá sér eða gerir skiljiði, þú veist. Og sko, ef maður ég tengi bara sjálfur við þetta, skiljiði, þú veist, og þú veist, bara þegar maður
hvað var til þess að ég var búin að vera 15 ár inn og út úr AA. Ég skildi aldrei almennilega, þú veist, hvað AA gekk út á, skiljum við. Fyrir en ég las bók þegar ég var 36 ára uppkominn börn alkoholista. Og þá skildi ég öll hlutverki mín, sem eru bjargráð í aðstæðu sem við ráðum ekki við. Við mótumst í hlutverkum 7 ára þegar rökhugsun kemur inn á þetta. Ég átti öll þessi hlutverk, Svartisauðurinn, fyrirmyndar, margfaldur Íslandsmeistari, alls konar, þú veist, og bjargvættur og við megum ekkert sjá, þú veist, þessi týndu krakkar í kerfinu, þau standa saman. Síðan bara samfélagsmiðlar og allt þetta í dag. Þú veist, það samstaðana að því að þau tengjast. Mér hefur samt ekki alveg skýrt hvað hefði þurft að gera við drengiðinn? Hann, sko, Brúarskóli gerði helling og hann fer seint í neyslu, strákurinn. Þú veist, og það gerist eftir hann svona djömpaður og þá hann í Borgá, þú veist, í fyrstu hann í Borgá og gekk rosa vel. Og við það þessa alvarlegu líkamsára hans sem hann lendir í, að þá fer varnarkerfið aftur í gang hjá hann og neysla byrjar. Og hann sem sagt það, veist, ég fer með hann upp á Slysó og þar kemur, veist, lögreglan og barnavernd, veist, þar opnast þetta mál á hann hjá barnavernd sem er bara svona ferli og hann fer í... Er hann svo satt gerandi í ofbeldismáli? Nei, hann er bara svona djömpaður og kom einhverju 4 bara út af, ég veit ekki eins og út af hverju, hann veit það ekki sjálfur eiginlega, sko. En þar og síðan fer hann til einhvers sálfræðins hjá Barnaspítalanum og í því viðtali þá fattar hann sjálfur, þú veist, að varnarkerfið að fara aftur í gang. Það var strákur sem að ég mikið í motocross og mótorhjólum og svona og hann var búinn að eiga 3 mótorhjól og var að keppa í 85 flokki í motocrossi og þú veist, að því maður svona gerði þessi grein fyrir hvaða patt var maður með í höndunum, þú veist, og maður var bara í svona forvörnum, ef maður getur orðað þannig. En næra áhuga sviðið þar sem það liggur og já, bara, þú veist, að vera með eitthvað heilbrigt og þú veist, og hann byrjar stutt eftir þetta, þá kemur hann fyrst alvaður heim eða, þú veist, og þá vissi ég svo sem alveg hvað stemdi í, sko, að því að svona eins og ég upplýði mig, skilji, að þegar vímugjafi kemur inn í manns líf, þegar eitthvað svona broti í grunnæskunni, þá gerir það mann heilan. Og síðan á að taka vímugjafinn í burt og laga ekki neitt, skilju, það bara, þú veist, ég var alltaf að ströggla við þetta í 15 ár. Já, Hjörtur viðurkenndi það einmitt hreinskilnislega í þessu viðtali í síðustu viku að fyrir svona unga mannesku þá er hann svolítið stór ákvörðun að horfa fram til þess í öllu lífinu að maður geti aldrei stokkið í þetta óendis úrræði að deyfa sig tímabundið eða tjekka sig út úr áhyggjum og stressi og öðru, sko. Þannig að þú veist, þetta er náttúrulega risa ákvörðun að ætla sér að verða edrú og hérna reynist mörgum erfiðar en ella því yngri sem við erum. Já. Og ég bara, sko, þegar ég les þessa bók 36 ára uppkomin börn alkoholista, þá fattaði ég, þú veist, að ég þarf að laga hana 0 til 11 þegar ég byrja að nota. Þú veist, þar var rót vandans míns, skilji, þú veist, ég þurfti bara skilning, þú veist, til að geta leiðrétt líf mitt. Byggt á og hvernig sem maður gerir, þú veist, það er engin rétt eða röngleið, skilju, ég er ekkert að segja, en þú veist, það bara virkar og bara þegar ég að vinna sem fínir ágjafi, þá fer ég alltaf þar inn, þú veist, hvernig var, þú veist, þannig til neysla byrjaði, að því að það er yfir drót vandans er þar. En ég spyrði enn, hvað hefði þurft að gera með þinn strák? Bara, hefði hann þurft að fá enga kennslu, hefði þurft að taka hann út úr hópi?
Já, það var svo sem alveg gert svolítið í Brúarskóli þú veist, lítil, þú veist, það ekki margir í bekk, þú veist, og frábær skóli. En, sko, ef við horfum bara á staðreyndina, sko, við eigum 3 ráðgjafa á Íslandi sem eru, þú veist, menntaðir í fíkni og áfallafræðum sem mega vinna með börn. Þeir eru bara 3? Þeir eru 3. Og það eru semst að Berglindinni á Foreldrós og Rúna sem vinnur þar, ekki það báðar, og síðan Vagna sem vörðuna. Samkvæmt íslenskum stöðlum. Við eigum fullt af fólki sem búið að mennta sig í Bandaríkjunum en ekki með viðurkennt samkvæmt háskólasamfélaginu. Bara við horfum á Jesvíken, að því mér, þú veist, það bara meðferðarstöð sem hefur heitlað mig mest af öllu sem ég skoðað. Hvað það, segir Jesvíken? Þessi meðferð sem hana fyrir 13-25 ára. Já. Þetta svona, þú veist, svolítið krísuvíku dæmi og sama verið að gera í Afríku. Við veitum ekkert krísuvíku dæmi eða Afríku, þú verður að upplýsa okkur aðeins. Já, skilu, þú veist, það sko bara eins og kom í viðtalinu og ef maður skoðar meðferðarstöðina, þá eru þeir með, þú veist, svona jafningja. Þú veist, þeir eru með þeir sem hafa verið, að hjálpa þeim í Jesvíken. Það svolítið sama og bara ef við horfum á þannig, skilji. Og þau eru bara með, þú veist, geðlækna og eitthvað, en þetta allt byggt á svona jafningja. Og þetta ekki, sko, ham eða dam eða, þú veist, það sem verið hérna á Íslandi, þú veist. Ham hugrann athyglismeðferð. Já. Hvað dam? Það svona, þú veist, það sama og ham bara með svona eitthvað dýpra, þú veist, og ef maður horfir á bara, þú veist, það sem maður búin að sjá, eins og bara með hana, þú veist, hún var á bugl og öllu þessu, það virtist ekki vera hjálplegt. Það aðalega, sko, þessi langa bið, þessir 8 mánuðir sem að skilabóðin sem að foreldrarnir fengu þegar barnið sko eftir alvarlega sjálfsvígstilraun þar sem að fer í sjúkraflugi frá Ísafirði til Reykjavík eins og kom fram í viðtalinu að ég verð að viðurkenna það að þar hafa margir svona, haft samband við mig eftir þetta viðtal og spurt hvernig getur það verið þegar barnið svona veikt að því sé sagt að bíða í 8 mánuði. Mér finnst bara sturlað, skilu, það barn sem kemur með sjúkraflugi og útskrifað eftir 3 daga og á þá að bíða í 8 mánuði. Nei, þú veist, þetta náttúrulega bara, sko, síðan þegar maður kemur inn með barn í barnaverndarkerfið að, sko, ræðum það aðeins. Já, þú veist, maður einhvern veginn leiddur áfram, þú veist, ég bara hef ekki verið með barn í barnaverndarkerfi, þú veist, og veit ekki hvernig verkferðlanir eru þar, en ég lendi endalaust á veggjar. Hvernig þá? Bara, sko, nokkri mánuðir í neyslu hjá svona, þú veist, eins og neyslan í dag, skilu, það fyrst eitthvað MST-kerfi sem multisystem therapía sem bara ágætiskerfi, þú veist, ef við ættum sérfræðinga til að hjálpa þessum krökkum, skilji, þú veist, ég skoðaði þetta, þú veist, bara þegar ég heyrði þetta MST, skilju, og síðan erum við með meðferðin á Stuðlum, þú veist, og þú getur ekki verið, sko, á biðlista að fara í meðferð á Stuðlum og vera á biðlista á MST samt með margra mánaða bið í bæði. Þú getur ekki verið á 2 biðlistum í einu með að við barnavernd í Kópavogi. Síðan þegar, þú veist, líða einhverju mánuðir og við erum að bíða, að þá tökum við foreldrarnir ákvörðun það, þú veist, að hann þurfi meðferð. Þú veist, og það þú veist, annar eins, þú veist, margra mánaða bið, skilu, eftir að vera, þú veist, nauðungarvistaðar á Stuðlum og allt þetta. Og síðan fær maður það í baki að þið hættu með MST. Þú veist, eins og það sé bara, já, ok, við þá bara vandafólki eða,
skilu, þú veist, þetta ekki, þú veist, ég veit það ekki, þú veist, ég hef, sko, núna var ég bara að skoða í blöðunum að það á að endurbyggja stuðla og allt það, rosa flottar teikningar. Ég meina, Guðmundur Fylkis búinn að tala þetta, þú veist, bara girðinguna hann í kring. Þú veist, akkurju, þú veist, krakkar sem eru, þú veist, í mjög hættulegri fíkniefnaneyslu, þú veist, akkurju þurfa þeir að fara í ísbíltúr til að ná sér í dóp. Þú veist, í neyðavistun. Þú veist, ég skil ekki þetta íslenska kerfi. Ég skil ekki, þú veist, að það sé bara bullandi neysla á meðferðarstöðum á vegum barna- og fjölskyldustofu. Þú veist, og þegar ég segi við barnaverndarfulltrúa og hann, ekki þetta, og það eru, þú veist, 2 ár síðan, þegar ég að tala bara, þú veist, ekki þetta slökkva á þessu, þannig PlayStation-tölvunni að það getur verið að panta dópana. Ég starfi ekki hjá Stuðlum. Þér finnst þess að meðferðin og umgjörðunar ætti að vera allt önnur heldur en... Já, og bara allt aðra nálganir. En þú segir girðinguna í kring, hvað áttu við, sko? Sko, bara þegar þú kemur að Stuðlum, þá þetta bara byggingarna, þú veist, það engin girðingarna sem í kring, þú veist, krakkanir eru, þú veist, á neðaveistum og það verið að fara með þá í sjoppu eða... Já, þetta allt opið. Allt opið. Það gagnrýnin þín. Já, ég meina, þú veist, þú veist, við erum að nauðunga fyrsta börnin okkar, þú veist, og... En samt allt opið. Já, þú veist, ég hef alveg komið, þú veist, bara verið í heimsókn hjá stráknum mínum þegar hann var á neðaustun, þú veist, og síðan kem ég út í bíl og eitthvað, þú veist, í símanum, að þá kemur hann labbandi bara svona veifandi mér, þá var hann að fara í einhvern ísbíltúr, þú veist, og krakkanir, þú veist, þau læra öll triksin í bókinni þarna, fyrir utan, þú veist, ég að sem barni fer á neðavistun, þú veist, út að hann ekki að virða bara í neyslu og allt þetta og sko, þú veist, það verið að gefa þeim róandi líðan á þess að tala við foreldrarna, skilju, og það engin læknir eða hjúkrunarfræðingur, þú veist, sem að afgreiða það, sko. Er það ekki? Nei. Og ekki tatt samband við lækni áður en... Sko, það var samningur í gamla dag, þú veist, við Vog, þú veist, og þá kom hjúkrunarfræðingur og eitthvað, þú veist, að skoðaði krakkana, þú veist, þetta allt í lamasessi. Já, og þér finnst stór spurningamerki þá hvort ungt fólk kemur betra út frá Stuðlum heldur en... Það kemur ekki betra. Það kemur ekki betra. Nei, ég meina, ég sendi ekki barnið, þú veist, var að láta taka það úr umferð til að kenna því að ég éta bensólyf á Stuðlum. Það var ekki inn í planni hjá mér, sko. Þetta þetta bara hunsaði málaflokkur. Hefðu þá sumir á þessum krökkum sem við sendum á Stuðla, hefðu þeir þurft að fara út? Allan daginn. Allan daginn? Já. Það það sem þú ert að segja? Já, ég meina, sko, ég þekki alla krakkana sem í Suður-Afríku. Persónulega. Og ég þekki foreldrana... Í Suður-Afríku sem sagt líka meðferðarstöð sem tekur á móti ungu fólki, svipu þeirri og harparæti í Hollandi. Já. Og það eru 4 krakkar þar núna. Íslenskir? Já, og það fór stelpa hana desember í fyrra og ég fekk skilaboð frá mömmuna bara þegar hún var búin að vera hann í 4 mánuði og hún var í heimsókn hjá stelpunni og ég hefði verið, þetta var vinkona Geira míns og ég hefði aðeins verið þú veist skuttlað þeim heim eftir aðfund og eitthvað svona, skilju, það mín tengsl við allt þetta foreldrana og það og hún var svo stolt, búin að vera edrú í 4 mánuði og vildi senda kveðja á mig sem að kom bara í gegnum Messenger til mín, skilji, og ég tengi síðan þess að 3 stráka eða foreldra þess að stráka sem að fóru eftir henni við móðurina, þú veist, og þess vegna þessi krakkar hana, þú veist, og því ég segi bara við foreldra, þú veist, allt annað en Stuðla. Ég meina, þú veist, þú ert búin að heyra þessi viðtöl, skilju, við foreldrana, þú veist, þau mælast alltaf í neyslu, samt eru því meðferð
þú veist, ég bara, þú veist, ég skil þetta ekki, skilur. Það er ekki hægt að skilja þetta. Það er mjög erfitt að skilja þetta, ég er sammálaður með það. Og sko... Kom það einhvern tíma til tals að Geiri færi út fyrir landsteinuna? Sko, ég ætti kannski bara stráki í dag. Ef að, sko, barnavernd og þetta kerfi hefur bara sagt við mig, herru, það er meðferðin í Hollandi sem hefur verið notuð, þú veist. Ég hefði allan daginn farið með hann beint, skilu, það kom bara ekki upp í huga mér, skilu, að það væri hægt. Nei, ég veit ekki, eins og ég nefndi áðan algjör tilviljun að Harpa kemst á snúður þetta úrræði. Og líka í rauninni hálfgerð tilviljun að hún fær hann að endurgreita. Já, ég meina, þú veist, þú veist, sko, þegar komnar hefðir, þú veist, í kerfinu og ég veit að sko, mamma í stráksins sem er 14 ára sem er út í Afríku núna, hún kom með mér á fundi á ráðuneytinu fyrir ekkert svo löngu og þá var Guðmundur Ingi búinn að taka við og við vorum hana, ég og Gummi Fylkis og móðurinn og hún sagði, þú veist, ég er búin að vera að skoða svona dual diagnosis meðferð í Bandaríkjunum. Það kostar mánuðurinn 7 milljónir. Allir þeir að borga það. Þú veist, og hún var búin að vera að herja á bofs, þú veist, með þetta og þeir segðu, það er ekkert fordæmi. Jú, það er fordæmi. Þú veist, og sko, vinir að skeira sem ég er aðeins að halda utanum og þú veist, ég er bara með fullt af krökkum sem akkur eru að ringi mig akkur tengja við mig og þegar þeim fyrst að kerfið það sé bara engi því þar ég tala við á jafningagrundvelli skilu við sam og yes we can gerir skilu og það þarf ekkert að finna pjólið í þessu máli þú veist, ég menna sko svona mín sýni á það þegar að krakka lenda hann inn í barna eða bugli eða öllu þessu kerfi að mér finnst ástandi versna við það, ekki barna þegar ég kom Geira eftir mikið basl við barnavernd að hjá vörðunni sem er sko, það eru 3 konur að vinna á vörðunni sem mentuðu sig og vaknaði einn af eigandanum ég fer með Geira þangað eftir mikið basl í gegnum kerfi að fá að þeir samþykja hann farið þangað. Eftir fyrsta tíman tók minn gæi upp síman og hringdi í barnavernd og sagði, ég ætla að setja sálfræðinginn á hold, ég ætla að vera þarna. Loksins tala tungumáli hans, eða bara rétta nálgunin. Og þú veist, ég fór stundum með honum, þú veist, í tíma, ég sagði, ég er ekki hérna, Geiri, skilu. Já, þú getur aðeins útskýrt, skilu. Ég segi, já, ég skal bara koma með þér, ekkert mál, skilu. Og ég var kannski 5 mínútur og útskýrði eitthvað og síðan kláraði tíman og þarna upplýði ég bara í fyrst skipti að það var verið að tala við hann rétt tungumál. Já. Skilu. Nú er einhver sem hlustar að horfir á okkur og segir já, það væri svo sem góður að gjalda vert ef við getum sendt öll börn í fíknivanda og með geðlega vandamál til útlanda en þetta kostar nú bara svo brjálæðislega mikið að svona smáþjóð eins og við höfum ekki hérna því. Þeir sem svona hugsa, þeir gleyma kostnaðinum, samfélagslega kostnaðinum sem getur sparast við það að taka upp veskið og borga nokkra kúlur og er það nokkur launungar mál að hérna þitt mat er það að mjög margir krakkar sem hafa verið á Stuðlum þeir hafa endað í fangelsum landsins? Sko, óformleg könnun að minni hálfu þegar ég kem á Hólmsheiðina tökum sem dæmi með svona A-fund og svona ég segi, hvað eru mörg Stuðlabörnina? Og ef það er 70%, þú veist, það eru 10 á fundunum eða eitthvað, og það eru 7 sem rétt upp hendina. Er það? Já, ég bara þekki mikið á þessu fólki. Og saga fæstra Stuðlabarna endar vel? Bara þau sem deyja, þú veist, þau eru kannski þau heppnu, að þau eru ekki að fara allar þess að þrautagöngu. Hugsaðu þannig þinn einn svon stundum þegar þú ætti að náður í æðruleysi gagnvart örlögum hans? Sko, sem betur fer áttu við fallegt samband og ég var kletturinn hans þú veist og bara
ég var á fundi hérna hjá Gæð- og eftirlitsnefnd velferðarráðuneytisins fyrir ekkert svo löngu og hef átt að fundi með þeim líka og þar núna seinasti fundur sem ég átti þar að þá sagði hann að Íris hérna frá barnavernd sem í svona gæða skilji eitthvað að hún ætlar að sitja á fundin og ég bara já, frábært skilji og við sitjum hann og erum að spjalla bara og hún segir við mig þessi Íris sem ég hef aldrei hitt skilju, hún sagði, má ég segja svolítið nonni? Já, Jón, skilju, já sko, ég ennþá að heyra hvað strákurinn var stór partur í þessum hóp hvað hann var bara, af því að hann var frábær ráðgjafi líka þú veist hann, félagi já, og hann kom með mér þú veist, þegar það var eitthvað frí skilju í leikskólanum eða skólanum þá koma með mér upp í Krísuvík í vinnuna og þú veist, hann var ótrúlega góður þú veist, ráðgjafi og djúpspakur með sínum hætti já, það var flottur strákur og ég veit að þú veist, á tímabilið þú veist, ég sagði við hann hérna fyrir þú veist, bara, ég sagði, þú getur ekki alltaf verið að fara að hitta félagana ég veit alveg, þú veist, hérna þegar þú segir ég ætla ekki að reykja þú veist, gras eða hvað sem það skilju en þú kemur alltaf skakkur heim þú þarf kannski bara að vera svona þú veist að þið breytið félagarnir stefnu skilju og þar svona held ég að ég sá þessi frægi hjá honum að þegar hann var þú veist hann náttúrulega rann í AA og svona og ég var stundum bara einhver svona AA-rúta þú veist þá var hann að draga alltaf félagana á fyrsta fundin og eitthvað svona þú veist þegar hann var þú veist hann var svona svartkvítur eins og maður skilju og hann skilur eftir stór spor í þessum hóp skilju, ég veit það alveg og ég bara aðeins í verkefni núna þú veist að með Gumma Fylkis og fleira þú veist aðeins að reyna að grípa þessa krakka og nota 12-sporahúsið þú veist sem svona félagsmiðstöð og svona ég aðeins að vinna í því núna þú talar peninga sko Vinakot og Klettabær var eitt svona úrræði sem var sett á laggirnar eða Vinakot byrjaði hérna fyrir fjölda árum og síðan kemur Klettabær sem orðin mjög stór vinnustæður í dag þau eru með 200 búsetúrræði þú veist, fyrir svona krakka sem að díla við alls konar og ég hef alveg komið þar með þú veist heimsótt 13 ára stelpu sem búin að vera þar á Klettabæ þú veist 2-3 ár svona meira og minna og ég kom þannig bara með pappinar skilu og settist niður bara inn í herbyggi með henni og hún spjallaði og bara var ótrúlega mikil þáttakandi og sko hvað kostar að hafa barn á Klettabæ í 1 mánuð sem 24/7 vöktun á þú veist 12-14 milljónir og sko ég þekki náttúrulega fullt af starfsmennum hann líka þannig að það ekki bara samfélagslegi kostnaðurinn síðan meir heldur bara nei, ég minna það í rauntíma sko ef að Klettabæri með 600 starfsmenn í dag með 200 svona búsetúrræði og ef að kostar mánuðurinn þú veist 12 milljónir þú veist ég veit sko að ég út allt líka að Hafnarfjarðarbær borgaði 2 milljarða í Vina og Klettabæ úrraði 1 ári 2 milljarða og við erum að spá í einhverjum 11 milljónum í meðferð fyrir barn eins og út í Hollandi í 10 vikur þannig að hér snýr allt á haus já, þú veist og ég skil ekki þú veist að foreldrar sem eiga barn þú veist svona fyrir mig það átti bara að gera hvað sem og ég ekkert að segja endilega að þú veist Jessi Kven eða þú veist félagi minn var út í Noregi núna sem búin að reytur í 40 eitthvað ár og hefur verið með mér aðeins að vinna í þessum málum og ég í stjórn samtök aðstand og fíknisjúkra líka og hann fór á eigin vegum út í Noregs og var í 8 daga og að skoða þessi mál fyrir sig og mig skilu og týndubörnin og það alveg að gera góða hluti út í Noregi og fleiri stöðum
við þurfum bara að fara, þú veist, vakna til lífsins. Uppfæra okkur frá... Já, og bara, sko, þetta akademiska, þú veist, ég hef ekkert á móti menntuðu fólki. Nei. En þú veist, það virðist ekki vera ná til þess að krakka. Þú veist, við þurfum bara að endur hann þetta og ráðanitin þurfa að fara að tala saman. Já, og auka þennan jafningja þátt. Já, það, þú veist, ég er búin að fara í allt og marga jarðarferðir. Þú veist, og bara þegar Geiri dó, þá var hann þriðji. Það var 1 17 ára, 1 15 ára og síðan Geiri, sem er bara úr hans hóp. Og það var innan við 12 mánuðum. Og síðan núna eftir andlát Geira, það eru ótrúlega margir farnir. Hvað náði Geiri að verða gamall? Ég jarðaði hann á 18 ára afmælisdaginn sinn. Já, afmælisdaginn. Já, hann 8. nóvember, hann dóð hann 19. Og sko, hann kom með mér í viðtal, og það, þú veist, ég var ekki að setja inn í þetta viðtal, skilju. Þetta var meira svona praktist, þú veist, ég segi hann, ég þarf að fara klukkan 1, hann að Stöð 2 vildi fá mér eitthvað viðtal og ég veit svo sem ekkert hvað alltaf að fara að spurja, þetta var örugglega eitthvað í sambandi við Stuðla og eitthvað. Og hann var að fara að hitta félaga sína sem hann hafði unnið hans með, pappi hans með fyrirtæki og hann hafði unnið hans þar hjá og alltaf að borða með þeim hádegismat og ég skutla hann og þangað og ég sagði, þú veist, þú mátt koma með kannski ef þú vilt eða ég veit ekkert hvað að fara að tala og þú getur verið í mynd, ekki mynd eða bara sleppt í, skilju. Og síðan ringir hann í mig bara, ég átti að mæta 1 klukkan bara rétt yfir 12, skilju, búin að borða. Hvað er þú? Ég sagði, ég er heima. Já, kemur ekki að náði mig. Ég ætlar að koma með, sagði. Já. Og það var bara 17. Þú veist, bara 20 ára dó, sko. Og ég var nú bara aukaverk persóna í þessu viðtali, skilju. Svo að hann var alveg með, þú veist, vildi sjá breytinga líka, sko. Hvernig hefur það í dag? Ég hef það ágætt. Ég er nýbúin að fara í gegnum sorgarmiðstöðina. Ég var í svona grúppu þar. Já. Sem var svona 6 skipti fyrir þá sem hafa mist úr fíknisjúkdómi einhvern nákominn og talandi jafningjagrundvöll. Já. Mikilvægi þess starfs. Já. Og sorgarmiðstöðin er frábær, þú veist, bara með alls konar. Ég fór á svona kynningu hjá þeim, svona PowerPoint kynningu. Þú veist bara, þú veist hvað má maður gera í sorg, skilji, þú veist hvað þú veist þetta. Má hlæja hvernig getur maður byrjað að hlæja eftir eitthvað, eftir að maður missir einhvern á maður að fá sektarkenndi við því. Já. Þetta var ég að fjalla hana í einna bókunum mínum, þannig að ég er svolítið vel að mér hana. Já, og það er það sem ég hef bara fengið á öllu, þú veist, þessu ferðalagi mínu genna lífið. Og þú veist, ég hef búið með dáliðsskólan og grunnnámið, ég er búin að vera að mennta mig í þessu og þú veist, það er alltaf þetta bæta á sér blómum, skilju, og ég er með hesta og þú veist, ég er með áhuga á mál en sumir dagar eru bara, þú veist, þyngri en hinir, skilji. Já, ég trúi því. Og sérstaklega í þessari umræðu, þú veist, ég meina, það er búið að vera svaðaleg umræðu eftir brunan og Stuðlum. Já. Og er búið að fulla rannsakan eða er komið? Nei, sem sagt, Mannvirkjastofnun skilaði sinni rannsókn og þá þurfti rannsóknarlögreglan að fara í meiri rannsókn. Og ég er alveg í samskiptum við þá að sérst hann upplýsir mig svo sem er þar og svo það dregst aðeins á langinn. Mun það varðaði miklu hvað niðurstaðan verður eða er bara dauði, fráfall? Sko, ég vill að þeir vandi vinnuna sína. Já. Og ég vil að, þú veist, eins og ég sagði bara ég ákvað að hafa minningarata, þú veist, fyrir Geira og þá var ég nú aðalega að hugsa allan hópinn, þú veist, og þetta var aðalega fyrir, þú veist, vini og
og Geira skilji. Og það var eitthvað, ég man ekki hvað stöð tók eitthvað viðtal með hana. Og ég ætla að heiðra minningu Stráksins með að halda áfram að berjast fyrir týndubörnin sem ég hef alveg verið að gera, þú veist, í gegnum árin, skilji. Og það hjálpa mér líka, þú veist, í úrvinnslu, þú veist, þetta er náttúrulega bara, þú veist, einn dagur í einu og en þú veist, við getum ekki verið að henda peningum í einhverja geymslu fyrir þess að krakka. Nei. Þú skilur okkur eftir með mjög stóra spurningar. Takk fyrir að ræða hið persónulega í þínu lífi, Jón, og takk fyrir að leggja inn í þessa umræðu sem við höfum staðið núna fyrir í nokkra daga. Já, við getum alveg bara kallað þá umræðu týndubörnin. Það er ágætis, ég held að það nái ágætlega utanum þetta sem við erum að ræða. Og ég vona að við eigum þig oftar að hér sem viðmælanda við samstöðuna. Og ég sendi þér bara knús og samúðar kveðjur vegna fráfalls drengsins þíns en þú heldur áfram að fræða, berjast, gagnrýna. Það sem að ég tek svona stærst út úr því sem þú varst að segja ef rétt að kannski alltaf 70% barna sem fari gegnum Stuðla endi í fangelsum landsins sem segir manni að þau hafa glímt við gríðarlega óhamingju og úrræðaleysi. Það er eitthvað sem við getum ekki þagað yfir, það er eitthvað sem við getum ekki hort aðgerðalaus á. Við þurfum að gera betur. Já. Og mér langar að kasta kveðju á hana móðurina og strákinn. Að bara hvað ég er hrikalega stoltur af þeim. Já, mikið hugrekki sem þeir sendu. Bara, þú veist, bara ótrúlega fallegt. Já, takk fyrir. Takk að þið fyrir, Jón. Takk. Við höldum áfram dagskráni hér við samstöðina ekki fara langt. Ertu með fundi, fræðslu eða kynningar? Vorstjarnan býður baráttuhópum og félagasamtökum aðgang að ódýru húsnæði í 105 Reykjavík. Hafðu samband á vorstjarnan@vorstjarnan.is.